Araba yeni. İşe yarıyorum, işe. Terfi aldım. Allah gobel. Cihangir abim alsın kullansın dedi. İyi yere tüken açtın. Bu dosya benim mi yoksa? Süpersin. Dosyayı hemen verme. Biraz zorla. Israrcı ve meraklı görünme. Ama soracağını da sor. Hatta başka bir şey isterse onu da verelim. Bakalım bu çocuk bizi nereye götürecek. Ben de iyiyim Kaan. Sağ ol sorduğun için. Sen nasılsın? Sen boş beleş muhabbet sevmiyorsun diye ben direkt konuya girdim. Yoksa ne? 3 köfte 25 kuruş. Bende laf çok. Bu sene yaz da olmadı sanki be. Ha? Eskiden böyle miydi? Şuralar hep dutluktu, hep. Aha. Her yer bina doldu. Nefes alamıyoruz. Nasılım? Tamam uzatma. Evet. İlk önce bu dosyayı neden istediğini söyleyeceksin bana. Öyle ileride yok. Unut onu. Şimdi konuşalım. Ben de sana yardım edeyim. Hani birbirimize güvenecektik bundan sonra? Sana güveniyorum ki emniyetten dosya getiriyorum değil mi? Sen de bana güveneceksin Kaan. Neymiş şu mesele anlatacaksın. Kendim bir anlasam sana da anlatacağım da çözemiyorum. Tamam. Ortak sayılırız, yardımcı olayım. Şöyle yapalım. Ben bu konuyla ilgili bir iki adım atayım. Bilgileri toplayayım, sonra sana getireyim, beraber ilerleyelim. İyi tamam. Hah. Çok çabuk oldu ya. Ben şok. Verdiğin tarih ve yerle ilgili ifadeler, şikayetler falan var burada. Yani eğer bana daha net bir bilgi verseydin, ben de sana daha net şeyler getirebilirdim. Yok, mühim değil. Bu yeter de. Bu nedir? Bir olayla ilgili ifade vermiş bu vatandaş. Ama geri çekmiş ifadesini. O yüzden kayda bir şey işlenmemiş. Yani yanlış anlaşılma falan, boş bir iş olabilir. Oluyor böyle. Sabah komşusuna kızıyor, şikayet ediyor, ifade veriyor. Öğlen pişman oluyor, geri çekiyor. Çok var böylesi. Anladım. Önemli bir şey değil yani. Yani öyle olsa daha çok bilgi olurdu. Peki tamam. Sağ ol. Buldun mu istediğini? Bakmadın mı içine? Bir şey yok ki bunda. Allah Allah. Ha, bu arada sahiden teşekkür ederim. Yani benim için önemliydi. Yardım ettiniz. Cemal amirime de selam ederim. Onun haberi yok ki. Niye? İzin vermeyebilirdi. Ben getirdim bu dosyayı sana. Aramızda. Vay. Tamam. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Bari bin yanıma da benzin yakmayalım. Hem açık hava hem de araçla girilmiyor. Güzel yermiş Vekil Arş Bey. Bacaklarım açıldı. Biz dört duvar arasında duruyoruz. Bir yerden bir yere ancak vasıta. Niye geldin İskender? İşini yapsana. Bir aksilik oldu. Ödeme maksadı. Farkındayım.
İnsanın dili de varmıyor söylemeye. Soyuldum Vekil Arç Bey. Biliyoruz. Kuşlara aptal diyorlar. Ne haksızlık. Telafi edeceğim efendim. Bunu yapan kim onu da biliyorum. Onun da hesabını soracağım. Biz ödemenle ilgileniriz İskender. Kim yaptı, niye yaptı, sen nasıl hallettin onunla ilgilenmeyiz. Değil mi oğlum? Şuraya bir şahin dadansa, şu kuşları alsa götürse. Biz ne yapalım İskender? Aslında sizi de ilgilendiriyor efendim. Bunu yapan bizden biri. Cihangir. İlhan Tepeli'nin oğlu. Onu da biliyoruz. Sizin bilginiz dahilinde yapılan bir eylemse işler değişir. Bana bir ceza mı kesiliyor yoksa? Bak hele. Kimler geliyor? İyi günler Vekil Arç Bey. Bu çanta size ait beyefendi. Bahsetmiştim. İskender'le aramızda bir anlaşmazlık oldu. Ama çözülmeyecek bir şey değil. Bilgin dahilinde değil demiştim İlhan. Şu hale bak İlhan. Sofrandan ekmek yediğim yılları yaşanmamış sayıyorum. Eskiden de sevmezdim seni. Hiç sevmedim. Sevmen gerekmiyor İskender. Ticaret yapıyoruz burada. Karşılıklı saygı duyalım, yeter. Bu mu lan saygı? Hı? Mekanımı soyuyorsun. Yetmiyor. İkinci kere rezil etmek için çaldığın parayı buraya getiriyorsun. Öyle değil İskender. Senin paranı ben getiriyorum. Sen değil, Vekil Haç Bey'e ben teslim ediyorum. Bu seferlik böyle olsun. Aramızda bir anlaşmazlık vardı, sürtüştük. Ama artık kapansın bu konu istiyorum. Benim borcumu ödüyorsun yani. Bunu neden yapıyorsun efendi? Bu kavgayı istemiyorum. İşler yürüsün, kan dökülmesin istiyorum. Peki. Öyle diyorsan, barışalım diyorsan... İlhan bu parayı senden almış bana getirmiş İskender. Sen ne yapmıştın? Parayı kaybetmiştin. Senin paran değil benim paramdı kaybettiğin. O yüzden yine de bana borcunu ödeyeceksin. Vekil Haç Bey, ben bunu bir barış Ne işareti... dedim ben? Dedim ki ilgilenmiyoruz kavganızla. İster barışın ister dövüşün. Cehaletin bir bedeli olacak. Biz kazanıyoruz, siz kaybediyorsunuz. İskender, borcunu en kısa zamanda bekliyorum. Elbette Vekil Arç Bey. İlhan, dikkat et kendine. Kendi paramla rezil olacakmışım meğer. Biz böyle yaptığımız sürece bu adam kazanacak. Ustalıktansa kalfalık daha rahat be İlhan. O hep kazanacakmış. Varsın kazansın. Sen kazanamayacaksın. Bir türlü beynin basmıyor değil mi? İlla çuldan çaputtan olalım istiyorsun. Bu kavga devam etsin istiyorsun. Ben de bunu anlamıyorum. Neden kazanamayacak mısın biliyor musun İlhan? Çünkü bitiksin. Oğlun aslan gibi çarpmış beni. Getirmiş parayı ayağının dibine sermiş. Sen 3,5 atıp buraya yaltaklanmaya geliyorsun. Hadi düştün de bu kadar mı düştün? Korkudan tiril tiril titriyorsun. Adamın cahil dediği sensin İskender. Bak İlhan, o çanta var ya, Vekil Harç'la gitti. Geçmiş olsun, bir daha geri gelmez. İstersen 5 katını ver bana yine yetmez. Öldüreceğim seni. Yok edeceğim.
Babasını korumak için Cihangir mi geliyor karşıma? Onu da yok edeceğim. Bunu aklına koy. Azrail'in benim. Eren'in öldüğü yere neden çağırdın Cihangir'i? Bunu bana Cihangir de sordu. Üstüme geldi. Hadi o delikanlı. Halkayı nereden bilsin? Sen neden soruyorsun? Bunu bana değil. Bak, orada giden adama soracaktın.